tú no estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza, muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Separado de ti, no soy nada, no, alejado de ti, muero. Si tú no estás en mí, yo desespero, pierdo la esperanza, muere el anhelo. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. ¿Cómo voy a alejarme de ti, fuente de vida? Tú me diste la alegría. ¿Cómo voy a separarme de ti, mi Dios y mi guía? Si solo tú tienes palabras de vida. Gloria a Dios, gloria al Señor. Alabanza en buen nombre, oh Dios. Oh, alabanza en buen nombre, Señor, humana. La nos van a alabarnos Dios a noche. La nos van a glorificar su nombre. Para ser un Dios vivo, es un Dios grande, es un Dios todopoderoso. Oh, alabanza en su nombre, aleluya. Oh, gloria, gloria al Señor. La nos va a alabarnos Dios a noche, aleluya. La nos van a glorificar su nombre, aleluya. Mas o nosso Deus é um Deus grande, é um Deus todo-poderoso, hacedor de maravilha, aleluia. E é merecido o oro alabar, é merecido o oro exaltar a noite, aleluia. Oh, glória, glória ao Senhor.
Maravilhoso, botar mi Jesús, aleluya. Oh, tata, botar grande, botar un Dios todopoderoso, botar un Dios maravilloso, mi Señor, aleluya. Alabanza na buen nombre, Señor. Oh, gloria, gloria, gloria a Dios. Gloria na buen nombre, Señor, aleluya. Oh, tata, nos alma te alabamos, Senhor. Nos alma te bendecimos de noite, que Senhor. Nos alma te glorificamos o nome, Senhor. Oh, tata, do nabo tu é glória, do nabo tu é honra, do nabo tu é alabança, do nabo tu é adoração, Senhor. Oh, tata, mas solamente a botar merecedor, oh Deus. Oh, tata, danke nós te amamos. Danke nós te amamos pela noite, que Senhor. Danke que nós poderemos cá, Senhor. Danke que nós podemos vencer todo obstáculo, oh Deus. Oh, tata, que nós podemos dar na presença, oh Deus. Oh, Jeová Deus, para alabar e bendecir o Senhor. Tata, para glorificar o nome, para exaltar o Senhor. Oh, Jeová Deus, aleluia. Oh, Tata Santo, Senhor. Recebe tua glória, tua honra. Recebe tua alabança de noite, que Senhor. Oh, glória, glória ao Senhor. Oh, maravilhoso, botar mi Senhor. Maravilhoso, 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 oh Deus, aleluia. Oh, bendito sea Jehová, aleluya. Oh, gloria, gloria al Señor, gloria a Dios. Gloria, gloria al Señor. Maravilloso Dios, aleluya. Alabanza na bom nombre, Senhor. Oh, tata, bota grande, bota um Deus todo-poderoso, bota um Deus maravilhoso, Senhor, aleluia. Alabanza na bom nombre, Senhor. Alabanza na bom nombre, Senhor. A noite nós sabemos para alabar, nós sabemos para adorar, nós sabemos para bendecir, oh Deus de glória. Oh, tata, danke, nós te amamos, por privilégio, bota na nós, Senhor, que nós podemos cá, Senhor, para alabar, para bendecir, Senhor. Oh, tata, que nós podemos vencer nos carne, nós podemos vencer cansaço, nós podemos vencer turcoso, oh Deus de glória. Oh, Padre, para tu momento, da diante da presença. Oh, glória, glória ao Senhor. Oh, maravilhoso, botar-me, Senhor, aleluia. Oh, Senhor Deus, sabe, tomar domínio, vai tomar controle da noite, que Senhor, vai tomar domínio, vai tomar controle da noite, que Senhor. Oh, Jeová Deus, nós está a te repreender, tu obra na de tiniebla, tudo qual que vem em conta de serviço, que tudo qual que vem em conta de cada de nós na noite, Senhor. Oh, Tata Celestial, nos está repreendendo em nome de Jesus, aleluia. Oh, Tata Celestial, Senhor, tu cansaço vai agora aqui, tu enfermidade vai agora aqui, em nome de Jesus, aleluia. Oh, alabança na bom nome, Senhor. Nós sabemos para adorar, nós sabemos para bendecir, oh Deus, aleluia. Oh, glória, glória ao Senhor. Alabança na bom nome, oh Deus, aleluia. Oh, Tata Santo, Senhor, nós estamos família, Padre Santo, aleluia. E nós sabemos para dar glória, nós sabemos para dar honra, nós sabemos para exaltar de noite, que Senhor, oh, Tata Santo, Senhor, llena-nos boca com alabança, llena-nos boca com alabança, oh Deus, aleluia. Que ella no tiene break, usted Alabanza, oh Dios, alabanza, alabanza, Jesús. Oh, gloria, gloria al Señor. Alabamos Dios, mi hermana. Alabamos Dios en la misa de su palabra. Caminate 2 o 3 venir en su nombre. Ella está presente, aleluya. Y nos cada uabini, nos cada uabini en su nombre. Para alabarle, para glorificarle, aleluya. No la ganada, trobamos de noche. De recibir de bendición. Pero alabamos Dios con libertad, aleluya. Está enamorado. Aleluia, para escutar a petição, para escutar a clamor, aleluia. Ela primidece aí em sua palavra, com seu ovo, lo está atento para. Oh, glória ao Senhor, aleluia. Na nossa oração, aleluia. Alabança na seu nome, alabança na seu nome, aleluia. Oh, nossa alma te alabamos, Senhor. Nossa alma te exaltamos, mi rei. Oh, tata bota grande. Não tem nenhuma maneira, bom Deus de glória. Pensei, nós te exaltamos de noite, que Senhor. Donamos glória, donamos honra, Senhor. Nós também diante de boa presença, oh Deus. Oh, tata, nós também por diante, Senhor. Oh, reconociendo que amo de Dios vivo, amo de Dios real, amo de Dios todopoderoso, Señor. Y no te manera, oh Dios de gloria, Jehová. No te manera, oh Padre Santo, aleluya. Alabanza a buen nombre, Señor. Oh, gloria, gloria al Señor, aleluya.
y nos postra nos pés delante de tu presencia, Jehová. Oh, Tata, nos postra nos pés delante de tu presencia. Oh, Dios mío, Jehová, aleluya. Para tu nombre gloria, para tu nombre honra, Señor, aleluya. Para llenar tu trono de alabanza, para llenar tu trono de adoración, aleluya. Oh, Jesús, único Espíritu con nuestro Espíritu de noche, que Señor, vino a nos dança, vino a nos dança, Señor, vino a nos dança, Jesús, aleluya. E ajuda-nos, Senhor, Tata, nós sabemos para buscar de bom Jeová, nós conquistamos glória, Padre Santo, de a noite, que Senhor, aleluia, oh Tata, de nome de Jesus, aleluia, oh glória, glória ao Senhor, alabança na bom nome, Senhor, maravilhoso, botabi Rei, oh bendito seja o santo nome, recebi, Senhor, recebi a alabança, recebi a adoração, de a noite, que aleluya. Oh, gloria, gloria a Dios, gloria al Señor, oh, maravilloso, maravilloso, Botamirei, oh, alabanza a buen nombre, Señor. Oh, glória ao Senhor. Tu estás que escucha-nos. Oh, que está mirando-nos via internet, YouTube. Alabamos Deus essa noite. Alabamos Deus essa noite. Oh, glória de bocas. Alabele. Glorificar seu nome. Aleluia. Oh, alabanza na su nome, aleluia. Dune-lhe glória. Yamele danki para tua coisa, aleluia. Ela precisa sair da sua palavra também. Para nós chamar danki. Glória ao Senhor de tua coisa, aleluia. Alabanza, Senhor, aleluia. Passou nos Deus em controle de cada situação, de cada coisa, aleluia. É em controle de Deus. Glória ao Senhor, aleluia. Pues la nos alabamos Dios, la nos glorifica su nombre, aleluya. Oh, gloria, gloria al Señor. Alabanza a su nombre, aleluya. Oh, alma mía, alaba a Jehová. Oh, glória, glória ao Senhor. Abrimos boca com liberdade à noite e alabamos Deus, alabamos Deus, alabamos Deus, alabamos Deus, alabamos Deus. Glorifica su nome, aleluia. Oh, precioso Deus, aleluia. Oh, bendito seja Jeová, aleluia. Dune-lhe glória, dune-lhe honra. Oh, glória, glória ao Senhor, aleluia. Bendeci su nome à noite, bendeci su nome, aleluia. Oh, precioso Matamirei, aleluia. Oh, Padre Santo, Deus de glória, Jeová. Vamos seguir tomando domínio e controle do serviço aqui, Senhor. Oh, Deus meu, em nome de Jesus. Oh, Tata Santo, Senhor. Vai quitar tudo o qual, Padre Santo, Senhor, que está atormentando as mentes, Senhor. Oh, Tata, com cada mente, porque dá livre à noite. Livre, Padre Santo. Livre para adorarmos, Senhor. Oh, Tata, em nome de Jesus. Que o coração pode estar livre à noite, Senhor. De nome de Jesus, aleluia. Para alabamos, para bendecimos, oh Deus de glória. Nós sabemos para buscar de boa presença. Oh, Deus meu, Jeová, aleluia. Nós sabemos buscar de bendição fresco. Oh, Tata Santo, Senhor. Amo que culta que é noite, Senhor. Oh, Tata, em nome de Jesus, nós te rogamos, Senhor. Assim, boa obra, Padre Santo, Senhor. Oh, Tata, no bom povo aqui, de lá de boa presença. Nós estamos humilhando-nos, Senhor. Oh, Tata, pedindo, vou perdonar-nos, Senhor. Decide algo, nós falhamos, Senhor. Perdonar-nos, Senhor. Aleluia. E ter misericórdia, Senhor. E vir a nossa dança. E a nossa alabamos. Nós também buscamos, Deus de glória, Jeová. Oh, Tata Santo, Senhor, para nos entregar tua carga. Oh, Deus meu, Senhor, tu problema, Senhor, tua enfermidade, Senhor, Deus de glória. Nós estamos entregando, Senhor, de momento, Senhor. Mas o nosso saco, muito em controle de cada situação, oh Deus de glória. Oh, alabança na bom nome. E nós estamos indo lá de boa presença, para alabamos, para bendecimos, para glorificarmos, mirei, aleluia. Oh, Deus meu, passei até de noite que passei até de noite que Senhor, e derramar de boa glória, derramar de boa unção, oh Tata, em nome de Jesus, aleluia. Oh, Tata Santa, serviço que está querendo de momento, vamos seguir glorificar o mês, Senhor. Oh, Tata, de cada parte, Senhor, vai obrando, vai tocando. Oh, Deus meu, Jeová, escuta cada clamor, Senhor, escuta cada clamor, oh Deus meu, Senhor, escute o clamor de meu povo, Padre Santo, Senhor, escute e vira na ajudança, Senhor, aleluia.
Oh, alabanza na bom nombre, Senhor. Alabanza na bom nombre, oh Dios, aleluya. Oh, precioso y maravilloso, bota mi Señor. Oh, bota Dios altísimo, Padre, aleluya. Oh, alabanza na bom nombre, Señor. Oh, bota grande, bota maravilloso. Oh, Dios mío, bota único debo ser, Señor, aleluya. Alabanza, Señor. Precioso, bota mi Jesús, aleluya. Oh, bendito, bendito sea Jehová. Bendito sea, oh Dios de gloria, aleluya. Alabanza na bom nombre, Señor. Oh Dios, aleluya. Sigue alabar, aleluya. Sigue persistir, aleluya. Dios está precioso, está maravilloso, aleluya. Glorifica bom Señor, aleluya. Precioso, bota, oh Dios, aleluya. Maravilloso, bota Jehová. Bota precioso, bota maravilloso, aleluya. Grande, bota Señor. Não te manelabo, Señor, aleluya. Nós servimos um Deus vivo, aleluya. Um Deus manifesta tu gloria hoy noche, papá. Manifesta tu poder, Jehová. Amén, de tu pueblo, Señor, aleluya. Porque un pueblo, Señor, que está dispuesto, papá, para alabarte, Jesús, aleluya. Para adorarte, oh Dios, aleluya. No que una bendición fresco hoy noche, Jehová. No que una bendición fresco, Padre. No que una bendición fresco hoy noche, Jehová. Padre celestial, llena tu pueblo de manera especial. Toca tu pueblo de manera especial, Jehová, aleluya. Precioso, votar, Señor. Maravilloso, bota Jehová, bota digno, Señor. No te manelamos, Señor, aleluya. Padre celestial, tu presencia, Jehová, tu poder toca-nos hoy noche, Jehová. Tu presencia llena tu pueblo, papá. Tu presencia toca tu pueblo hoy noche, Jehová. Tu presencia ministra a tu pueblo, oh Dios, aleluya. Bota precioso, papá. Bota maravilloso, Dios de gloria. No te manelamos, Señor. No te manelamos, oh Dios, aleluya. Desei, Padre. Cada día, Jehová, nos está buscando tu rostro, papá. Nos está buscando tu presencia, Jehová. Padre celestial, toca a tu pueblo de manera especial, Padre. Toca de manera especial, Dios de gloria. Nos mesténimo, Padre, de momento difícil, Jehová. Cada día, Dios de gloria, nos mesténimo más, papá. Nos mesténimo más, Jehová. Llénanos con tu presencia, Jehová. Llénanos con tu poder, Padre. Haga tu gloria desciende a la noche. Haga tu poder desciende a la noche, aleluya. Llena tu pueblo, papá. Llena tu pueblo de manera especial, oh Dios, aleluya. Precioso, bota Jehová. Maravilloso, bota Jehová. Tócanos, Señor. Tócanos de manera especial, aleluya. Alabanza, Jesús. Qué precioso, bota, oh Dios. Bota digno, Señor. Bota maravilloso, Jehová. Que tu presencia llena-nos hoy noche, Jehová. Que tu presencia toca y vida en hoy noche, aleluya. Que tu presencia toca-nos, Señor. Padre celestial, sin tu presencia, Jehová, nos vida no está nada, papá. Sin tu poder, Dios de gloria, nos no podrá hacer nada, Jehová. Padre celestial, llénanos con tu presencia, llénanos con tu poder a la noche, oh Dios, aleluya. Precioso votar, Señor. No te manelamos, Señor. No te manelamos, Dios, aleluya. Nos no podemos nadie como tu papá. Nos no podemos nadie como tu, oh Dios. Vos un Dios especial. Vos un Dios maravilloso. Vos un Dios más especial de nos vida, papá. Tócanos, Señor. Tócanos a la noche, Jehová. Padre celestial, Dios de gloria. Van a descender a la noche, aleluya. Van a alabar Dios, aleluya. Bancrama, aleluya. Para eso que dan en el hospital, aleluya. Caminanos, Dios adónanos el privilegio, aleluya. Bancrama para aleluya. Caminan de un cama de hospital, aleluya. Vamos a la prisión, aleluya. Para Dios tocan a la noche. Para Dios libertan, aleluya. Dios está precioso, está maravilloso, Padre celestial. Dios de gloria, hasta hospital en tus manos, Padre. Toca y vida, Señor. Toca y vida en la noche, Jehová. Camina anta, Señor, aleluya. Camina y doctor, te avisa, Señor. No tiene esperanza. No sano Dios tiene esperanza, aleluya.
No Dios tiene esperanza hoy noche, aleluya. Vai toca e vida al Señor. Vai toca al Señor, camina anta Jehová. Camina papá arriba de cruz Calvario, Jehová. Con tu maleza, papá. E maleza no está divo, Dios ti gloria. Padre celestial, nos te reprende cada maleza, Jehová. Cada maleza hoy noche, oh Dios, aleluya. Nos te reprende en el nombre de Jesús, aleluya. Padre celestial. Papá, arriba de cruz Calvario, Jehová. Con tu le dolor, Señor. Con tu le maleza, papá. Oh Dios, ti gloria. Vai pasar vos sanador, Padre. Bota a Dios que está sana, papá. Bota a Dios que está liberta, oh Dios, aleluya. Bota que la vez un Dios ahí, Padre. Bota un mes un Dios ahí, Jehová. Vai tocar a vida, Señor. Vai tocar de manera especial, Señor. Eso que está en prisión, Padre. Vai tocar en vida hoy noche, Jehová. Vai tocar de manera especial, Dios, ti gloria. O pedia, Padre celestial. E portar en cela, Jehová. Nos no podemos predicar en Dios, ti gloria. Nos no podemos ver palabra para en Dios, ti gloria. Padre celestial. Toca de manera especial, camina en Jehová. Vos conocen, Padre celestial. Camina no que vai de lugar, camina en ta iglesia, ora, aleluya. Ora, iglesia, aleluya. Puta libera hoy noche, aleluya. Ora para el prisión, aleluya. Camina en ta, aleluya. No que van en ta, aleluya. Ta Satanás, ta Iván, camina en ta, aleluya. Padre celestial, Dios, ti gloria. Toca en Jehová, toca en vida, en el Señor Jesús, aleluya. Precioso, bota Jehová. Manifesta tu gloria, Padre celestial. Oh Dios, vota toca en el Señor, camina en Jehová. Toca en vida en el Señor Jesús. Oh pedía, papá, nos no por llegar, Jehová. Para orar en palabras, Señor. Para orar para oh Dios, aleluya. Padre celestial, humano, nos contigo, papá. Toca en camina en Jesús. Toca en el Señor. Dona en palabras, Jehová. Dona en palabras, Señor Jesús, aleluya. Bota bien pronto, Dios, ti gloria. Bota bien pronto, papá. Camina uno que hay un vida perde, Jehová. Uno que hay un alma va y perde, Señor, aleluya. Bota un Dios de amor, Padre. Un Dios de compasión, papá. Toca en vida en el Señor Jesús. Toca de manera especial, oh Dios. Padre celestial, Dios, ti gloria. Hasta el mundo, Dios, ti gloria. Día para día, Señor, esta va de peor, papá. A votar solución, Padre. A votar solución, Jehová. Padre, porque tú le ludías. Aleluya, gloria al Señor. Precioso bota Jehová. Porque van a dublar en los días, Padre. Delante de tu presencia, Jehová. Padre celestial. Toca el vida en Jesús. Toca el mundo, papá. Toca el mundo de manera especial, Jehová. Papá, vos conocen al Señor. Vos aquí cuando está pasando, Dios, aleluya. Toca, Jehová. Toca, Señor. Libertan en cada día de nuevo, Dios, tu gloria. Bota precioso. Bota maravilloso, aleluya. Gloria a Jesús. Alaba por Dios, aleluya. No queda quieto, aleluya. Alabe, aleluya. Camina Dios que llena agua de noche, aleluya. Dios que toca agua de noche, aleluya. Camina Dios tapapia con nos manera especial, aleluya. Tú le digas que Dios tapapia con nos manera especial, aleluya. Dios tiene algo para vos, aleluya. Dios tiene algo para vos, aleluya. Abbiamo corazón, aleluya. Abbiamo corazón, aleluya. Dios tiene algo grande para nos. Dios que tiene algo grande para nos, aleluya. Dios tiene algo grande para nos, aleluya. Abbiamo corazón, aleluya. Dice Señor, también aquí, papá. Me está dispuesto, Dios, tu gloria. Me está dispuesto, mi Dios, aleluya. Precioso botar, Señor. Dios está papia con nos manera especial, aleluya. Dios que dejanos, aleluya. Dios que prepara nos vida, aleluya. Es que millón para nos, aleluya. Precioso danos Dios, aleluya. Cada día, aleluya. Dice Señor, atame aquí, papá. Atame aquí, Señor. Manda tu palabra, Jehová. Es palabra para cambiarme, aleluya. Es palabra para transformarme, papá. Mi mestre, tu palabra, Dios, tu gloria. Pasa vos conocer mi corazón, Jehová. Vos aquí con mi mestre, oh Dios, aleluya. Papia con mi Señor. Papia con mi vida, oh Dios, aleluya. Mi que papu papia con mi Señor. Mi que papu papia con mi, oh Dios, aleluya. Precioso bota Jesús. Gloria al Señor.
Bisa Señor papia ku ami, aleluya. Mi que papo papia ku ami, aleluya. Precioso bota, oh Dios, aleluya. Dios aquí como este, aleluya. Maravilloso bota Jehová. Padre celestial, Dios de gloria. Iglesia van en ese, aleluya. Pasis na majena, aleluya. Pa Dios toque le camida eta, aleluya. Camida docte tabisa no te impida, aleluya. Menos sano Dios está real, aleluya. No sano Dios está vivo, aleluya. No Dios está sin milagre, aleluya. Si vos estás confiado en un milagre, aleluya. Comienza a clamar, aleluya. Pasista machena, aleluya. Para Dios va a tocar le camina esta, aleluya. Para Dios va a sanar le camina esta, aleluya. Para Dios botar en mano poderoso, aleluya. No tiene nada imposible para Dios, aleluya. O el doctor avisa no te invita, aleluya. O Dios está declara vida, aleluya. Dios está declara vida. Aleluya, oh Padre, tóquele Jehová, toque su vida de manera especial a buena noche, oh Dios, paso bota de Dios poderoso, bota de Dios maravilloso, Jehová, no te manera vos, Señor, no te manera vos, Dios de gloria, tóquele Jehová, con tu mano poderoso, con tu sangre de arriba, oh Dios, aleluya, Padre, pasa por manzanador, papá, no tiene nada imposible, pavo Jehová, va y toque vida aquí, Señor, va y toque vida, oh Dios, aleluya, vos conocele, papá, vos conoces su vida, oh Dios, aleluya. Nos ha declarado sanidad de nombre de Jesús, aleluya. Hay poder de tu sangre, Jehová. Hay poder en la sangre de Jesús, aleluya. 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 Poderoso Dios, aleluya. Hay poder, aleluya. Hay poder, aleluya. Poderoso bota Jehová. Oh, Bibiana, anta llámanos loco, aleluya. No está loco para Cristo, aleluya. No está loco para Cristo, aleluya. Bisa mi está loco para Cristo, aleluya. Mi está loco para Cristo, aleluya. Precioso bota Jehová. Manifesta bome, Señor. Precioso bota Jesús, aleluya. Padre, a ta vida de mamá y papá. Toque de manera especial, Jehová. Pasa por man sanador, Padre. Bota de Dios real, Jehová. Bota de Dios poderoso, Jesús. Bota de Dios maravilloso, Padre. Pasa por man sanador, Padre. Toque le camina eta, oh Dios, aleluya. Nos ha declarado sanidad de nombre de Jesús, aleluya. Precioso danos Dios. Alabanzas, Jesús. Poderoso Dios. Alabanza, Jesús. Alabanza, Señor. Precioso Dios, aleluya, aleluya, aleluya. Gloria, Señor, precioso, aleluya. Hay poder, hay poder, hay poder, hay poder, aleluya. Llénanos, Señor, llénanos, Padre. Llénanos con tu candela, buena noche, Jehová. Llénanos con tu fuego, buena noche, aleluya. Llénanos, Señor. No es que tu fuego, papá. No es que tu fuego, buena noche, Jehová. No es que tu fuego, Padre celestial. Toca vida en el Señor, aleluya. Gloria al Señor, Padre. Glorificamos, Señor. Gloria al Señor, aleluya. Alabanza, Señor. Padre Jehová. Toca cada vida, Señor. Cada líder, Padre celestial, Dios de gloria. Atenos, pastor, Padre celestial, hermana Solaida, papá. Tocan, Señor. Tocan a familia, Jehová. Llenan, Señor, cada día de nuevo, papá. Donen fuerza de aliva, Padre celestial. Vos conocen a Jesús, aleluya. Vos aquí en Anta, Jehová. Vos aquí con ameste, Padre celestial. Vos tan fortaleza, Jehová. Vos tan fuerza, Señor, aleluya. Llenen, papá. Llenen al Señor Jesús. Bendición a la familia, papá. Bendición a la manera especial, Jesús. Vos sabés aquí como mandele na boneilo, papá. Oh Dios, aleluya. Nos está contento, papá. Para mandar una persona, Jehová. Para prepararnos vida, Jehová. Cada día, Señor Jesús. Que da donarnos palabras, Señor. Que da donarnos palabras, Jesús, aleluya. Tóquele, papá. Tóquele, Señor, manera especial. Paso vos aquí con nos este Jehová. Vos aquí con nos este Padre celestial. Glorificamos, Señor. Alabanza, Jesús. Siento que sin ti mi vida es nada y que sin tu amor no viviré. Estoy confundida tal manera,
alabamos Dios, aleluya. ¿A dónde vos estabas sin Dios, aleluya? Jehová sin ti? ¿A dónde iré, Jehová sin ti? ¿A dónde iré? ¿A dónde iré, Jehová sin ti? Si tú eres el fuego que me quema, quiero sentirte de mil maneras. ¿A dónde iré? ¿A dónde iré, Jehová sin ti? ¿A dónde iré, Jehová sin ti? ¿A dónde iré, Jehová sin ti? ¿A dónde iré? ¿A dónde iré, Jehová sin ti? ¿A dónde iré, Jehová sin ti? Gloria al Señor, alabamos Dios, aleluya. ¿A dónde vos estabas sin Dios, aleluya? ¿A dónde vos no podés caminar sin Dios, aleluya? Vos no podés caminar sin Dios, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Y te alabamos, Señor. Y te adoramos, mi Dios, aleluya. ¿A dónde me estabas sin ti, papá? ¿A dónde me estabas sin ti, oh Dios, aleluya? Si te ha botado de vida, Señor. Si te ha botado de vida, Dios, aleluya. ¿A dónde me estabas sin ti, papá? ¿A dónde me estabas sin ti, aleluya? Alabamos Dios, aleluya. Dice, Señor, mi no estaba yo caminar sin ti, papá. Mi no estaba yo caminar sin ti, oh Dios, aleluya. Mi no estaba yo caminar sin ti, oh Dios. Padre, mi mestre de tu presencia, Jehová. Mi mestre de tu poder la noche, aleluya. Dice, Señor, mi no estaba yo caminar sin ti, oh Dios. Alabanza, Señor. Precioso danos Dios, aleluya. Siento que sin ti mi vida es nada y que sin tu amor no viviré. Estoy confundida tal manera, quisiera ahora mismo te pudiera ver. Siento que sin ti la vida es vana y que sin tu amor no viviré. Estoy confundida tal manera. Por favor, Señor, ayúdame. Señor, alabanza, Señor. Alzamos mano, aleluya. Alabamos Dios, aleluya. Alabamos Dios, esta noche, aleluya. A Dios merece la gloria. Él merece alabanza, aleluya. Te alabamos, Dios, aleluya. Te adoramos, Jesús, aleluya. Vos merece la gloria, papá. Vos merece alabanza, Señor. Te adoramos, Dios,
Dios, aleluya. Iglesia, alabamos a Dios, aleluya. Dios está precioso, está maravilloso, aleluya. Qué precioso, danos Dios, aleluya. Te adoramos, Dios, te adoramos, Señor. Vos mereces la gloria, vos mereces alabanza, Señor. Recibe alabanza, buena noche, Jehová. Recibe alabanza, Señor. Vos mereces la gloria, papá. Vos mereces alabanza, Señor. La que alabanza nos sube, Jehová, delante de tu trono, Dios. Te adoramos, Señor. Te adoramos, Jesús. Te adoramos, Espíritu Santo. Te adoramos, Espíritu Santo. Te adoramos, Espíritu Santo. Aleluya, gloria, gloria, gloria a Dios. Precioso votar, Señor, aleluya. Maravilloso Dios. No, Dios merece la gloria y merece alabanza, aleluya. No teman a no Dios, aleluya. Precioso danos Dios, aleluya. Dios bendiciones a mi hermana. Quien está viva. A su nombre. Gloria a Dios. Bota bom venir na casa de Dios. A noite, a boca está mirando via internet, YouTube. Bota bom venir na casa de Dios, aleluya. Dios no conoce distancia, camida bota. Dios por tocar a camida bota, aleluya. No se sigue con la lectura. Cual mana ascendi conosco. Gloria a Jesús. Sigue alabando a Dios. Aleluya. Precioso Dios. Aleluya. Alabanza, Señor. Precioso bota Jesús. Dios bendiga a mi hermana. Dios bendiga a mi hermana más. ¿Quién está viva? En a su nombre y su iglesia con el Cristo de la gloria. Amén. Hermana, que me es un gozo la que no sabe palabra de Dios en Salmo 121. Salmo 121. Salmos 121. Sigue alabando a Dios, amén, mi hermano. Santo y maravilloso eres, Señor. Te pido, si no estoy por la para pasina de una reverencia en la palabra de Dios, amén. Con excepción que Snango está enfermo. Y nos está leyendo palabra de nombre de Tata, de Yu y su Santo Espíritu. Y esta pisa. Alzaré mis ojos a los montes. ¿De dónde vendrá mi socorro? Mi socorro viene de Jehová, que hizo los cielos y la tierra. No dará tu pie al resbaladero, ni se dormirá el que te guarda. He aquí, no se adormecerá, ni dormirá el que guarda a Israel. Jehová es tu guardador. Jehová es tu sombra a tu mano derecha. El sol no te fatigará de día, ni la luna de noche. Jehová te guardará de todo mal. Él guardará tu alma. Jehová guardará tu salida y tu entrada desde ahora y para siempre. Hermano, ya más, esta dice en el primer versículo, alzaré mis ojos a los montes, ¿de dónde vendrá mi socorro? Amén, hermano, no socorro también de Dios, amén. No de ser humano, pero de Dios. Y el Dios altísimo a primitinos y está con usted en el fin del mundo, amén. Tena ahora conoce la jala, no se la su rosea, Dios a priminti, si no está fiel na je dijo, está junto con nosotros, amén. Pues a buena noche, hermano, gozamos mes de presencia de Dios, es aquí na presente, amén. La que nos ora por palabra de Dios. Oh Señor, nos está alabado, nos está glorificado, Jehová. Y Padre, palabra que nos estás tesoré de nos corazón, Señor, oh Dios. Padre, nos logista nos wonan, Señor, oh Dios, na ercerunan, Jehová. Fori unda nos ciudanza tabini, Señor, oh Dios. Abo qua creache litera, Jehová, mi Dios. No tiene nada imposible, pavo, Jehová. Lo que está imposible para gente, está posible, pavo, Señor. Pues nos temamos, danki para palabra, danki para promesa, danki para estar con nosotros, Señor, oh Dios. Y mencioné palabra aquí de cada uno de nos corazones, en nombre de Cristo Jesús. Amén. Dios siga mencionando a mi hermana. Gloria a Dios. Dios sigue bendicionando a hermana Cindy para el precioso y lectura, aleluya. No se sigue con alabanza con hermana Wendy Margarita. Gloria a Dios. Sigue alabando a Dios, aleluya. Señor, alabanza a Jesús. Dios bendiciones a mi hermana. ¿Quién está viva? En a su nombre. Gloria a Dios. Más y oración para presentar y alabanza a Señor. Amén. Gloria al Señor, Padre Celestial, Dios de gloria. Bota grande y maravilloso, Señor. Trata, mira, vos estaba cantando para vos, Señor. A vos glorificamos mes a través de alabanza aquí, Señor. Vai tocar cada corazón, Dios mío, a través de alabanza, Señor. En nombre de Cristo Jesús. Amén. Gloria a Dios. Se va a cantar el prometo que te avisa. Has cambiado mi lamento en baile. Gloria a Dios. Alabanza a Jesús. Maravilloso Dios. Gloria al Señor.
Has cambiado mi lamento en baile, me ceñiste de alegría. Por eso a ti cantaré, gloria mía, y no estaré callado. Jehová Dios mío, te alabaré para siempre, porque has cambiado mi lamento en baile. Jehová Dios mío, te alabaré. Has cambiado mi lamento en baile, me ceñiste de alegría. Por eso a ti cantaré, gloria mía, y no estaré callada. Jehová Dios mío, te alabaré para siempre, porque has cambiado mi lamento en baile. Jehová Dios mío, te alabaré, yo te alabaré, Señor, yo te alabaré, mi Dios, aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas, Yo te alabaré. y en la enfermedad, Señor, yo te alabaré, entre luchas y pruebas, Yo te alabaré. te alabaré, te alabaré, yo te alabaré, Señor, Te alabaré. ay, yo te alabaré, mi Dios, Yo te alabaré. ay, yo te alabaré, Señor, Te alabaré. te alabaré, te alabaré, te alabaré, te alabaré, aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas, y en la enfermedad, Señor, yo te alabaré, te alabaré, te alabaré, te alabaré, yo te alabaré, Señor, yo te alabaré, mi Dios, yo te alabaré, entre luchas y pruebas, yo te alabaré, y en la enfermedad, Señor, te alabaré, te alabaré, te alabaré, gloria a Dios, alabanza, Señor, gloria a tu nombre, Señor, por siempre te alabaré, Señor, aleluya. Te alabaré, te alabaré, aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas, y en la enfermedad, Señor, te alabaré, te alabaré, Señor, gloria a Dios, aleluya, alaba a tu Dios, hermano, alábale, aunque vengan pruebas, aunque vengan luchas, alábale, porque Él vive y reina para siempre, aleluya. Te alabaré, te alabaré, aunque Satán no quiera, entre luchas y pruebas, y en la enfermedad, Señor, te alabaré, te alabaré, aunque Satán no quiera, te alabaré, te alabaré, gloria a Dios, alabanza, Señor, gloria a Dios, Dios está grande y maravilloso, Señor.
Siempre nos tengo que alabar, aunque bien prueba, lucha, dificultad, lo que sea, bien riba nos camina, hermana, me este sigue alabanos Dios, amén. Gloria a Dios, es un quieran por pasa para recoger ofrenda. Y sigue alabé, aleluya. Gloria a Dios. Alabanza a Jesús. Padre Celestial, nós te amamos, danke, Senhor. No momento que nós estamos a recoger ofrenda e diezmo, Senhor, recibirão com olor a grato, Senhor Deus. E bendición a cada dador alegre, em nome de Jesus. Amém. Aleluya. Estaba cantando. Yo siento paz y gozo. Gloria a Dios. Espera. É parte na creola romana de creola te ayudame, amém? Aleluya. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Me liberó de las cadenas, me liberó de las cadenas, me liberó. Yo siento paz y gozo en mi corazón, porque Jesucristo a mí me liberó. Yo siento paz y gozo
Gloria a Dios. Alléluia. Merci, bon Dieu. Bon Dieu, au grand. Bon Dieu, au merveilleux. Bon Dieu, Bon Dieu, merveilleux. caché chaîne yo cassé. Et cadenas Nous qui libérer. Nous dit bon Dieu, merci. Nous te llamamos Parce que bon Danki. Dieu est grand. Alléluia. Merci, Seigneur. Danke, Senhor. Merci, Jésus. Danke, mi Jesus. Merci, bon Dieu. Danke, mi Deus. Parce que au grand Seigneur. Passo bota grande, Senhor. Après, vous pas l'autre encore. Depois de Seigneur. avô, não tem outro, Senhor. Não tem outro. Alléluia. Merci, Jésus. Danke, Jesus. Alléluia. Aleluia. Bon Dieu béni nous à soya. Deus deixa miru manang. Bon Dieu béni nous à soya. Deus deixa miru manang. Son réel plaisir pour moi pour me dire bon Dieu merci. Me tá contento para chamar Deus danke. Son privilège pour moi tout. Tá privilégio para a mim também. Pour me camper là à soya. Para me voltar aqui na noite. Et pour me délivrer message bon Dieu. Para me trazer a palavra de Deus à noite. À soya nous pour aller porter un message. À noite nós vai trazer a mensagem. Si vous avez un titre pour me bailler message là. Segundo o título de mensagem aí. Nous Jean pour nous la prière. Com nos 5 a oração. Alléluia. Gloria. Merci. Glória ao Senhor. Pour commencer, nous pour aller dans 1 Timothée, Lá no bang 1 Timoteo 2, verset 1er à 5. versículo 1 teco 5. Alléluia. Glória a Jesus. Alabança ao Senhor. Não é? Meu manantine, 1 Timoteo 2, versículo 1 teco 5. Pour commencer, m'a demandé pour nous la prière, bon Dieu, pour tout le monde. Faire toute qualité de demande. Pour yo, mandel pardon pour yo. Dire merci pour yo. Yo, c'est pour nous la prière pour chef yo. À tout l'autre monde qui gagne autorité dans main yo. Pour nous qu'à vivre tranquille, à qu'à poser dans service bon Dieu, à un comportement qui est respectable sous tout point. C'est bagaille comme ça qui bien et qui fait bon Dieu sauver nous en plaisir. L'État remet ouais tout le monde sauvé. L'État remet ouais tout le monde rivé con vérité ya. Et c'est pour seul bon Dieu qui gagne. C'est un seul monde tout qui mettait les hommes d'accord avec bon Dieu encore. C'est Jésus-Christ là. Amém. Em nome de Tata e do Espírito Santo. Pensei prometo que turcos me tá exortar para suplicar oração, petição e agradecimento o do hasi para tur gente, para reinan e tur esnang que tá den autoridade. Para nós riba vida tranquila e quieto dentro de santidade e dignidade. Essa aqui está bom e aceitável de vista de Deus nosso Salvador, quem está deseja para toda gente o salvar e chegar no conhecimento de verdade. Para sombra está Deus sozinho e mediador também entre Deus e gente Cristo Jesus. Alléluia. N'appendez frère Axel menez-nous dans la prière. Amen. La ganon será nosso mirumana, asabo humana o noite. Amém. La ganon Espírito Deus, pipape conosco, biaca mais. Amém. Padre Celestial, Deus da glória, Rei de reina, Senhor de Senhor, nós temos que exaltar o nome, Padre Celestial. Nós temos que continuar a tua presença, Deus meu. Padre Celestial, a noite, meu Rei, nós nos reunimos aqui dentro, Padre Santo, passou nosso sábio da glória, botou uma palavra para nós, Padre Santo. Tanta palavra para estar no momento aqui, Deus meu. Mira você virou, Padre Celestial, está solamente um instrumento de bom Padre. Oh Deus, a bola use, Padre Santo, Espírito Santo, do
inspiração no novo Padre Celestial, Tata, minha persona, Deus de la Gloria, me te debo dança, Padre Santo, maneira simple, Padre, oh Deus meu, mira povo, Padre Celestial, aqui dentro, Padre Santo, tá recebido, Deus meu, a noite de la Gloria, oh Deus, palavra, Padre Santo, por tocar cada coração a noite, por que bater o coração, Padre amado, por que bater carena, Padre Santo, por tocar cada mente, cada emoção, cada alma, porque da livre que vai, de nome de Jesus, meu Deus, amém e amém. Mira uma porcenta. Alléluia. Glória a Deus. Pour commencer, Par- m'a demandé pour nous la prière. Pensei, me tá pedi para na turcos para a oração. Assoya son privilège, frère mio, A noite tá privilégio, meu irmão. pendant nous dans l'assemblée, Mientras tanto nós estamos a reunir aqui dentro, bon Dieu demande nous pour nous la prière. Deus está pedindo nós para nossa oração. Là nous réunis ici là, Ora nós reunir aqui dentro, nous venons la prière. nós sabemos para a oração. Nous pas venir la prière pour tête nous simplement, Nós não sabemos para a oração para nós só, mais nous besoin prier pour tout le monde. mas nós temos a oração para todo mundo. Pour nous demander bon Dieu faire un changement. Para nós pedir Deus assim cambio. Parce que c'est dans bon Dieu Parce qu'il y a un que changement. tá dentro Deus tem cambio. Il dit la prière, Eta bisa a oração il est capable de casser code. e por quebrar tudo cadena não. La prière, Oração capable de changer montage. por quebrar por cambiar e monte não. La prière, Oração capable de changer quel que soit type de monde. por cambiar qualquer persona. Mais il dit la Pero prière, eta bisa a oração. c'est la prière pour nous la prière. Ta oração nós temos que fazer. Son seul moyen pour nous passer la prière. Ta único maneira nós temos que passar para meio de oração. Et pour nous la prière, Para nós fazer oração, bon Dieu attendait cri nous yo. Deus nos escuta nos gritos, nos Bon clamor Dieu não. attendait rel nous Ele yo. escuta nos clamor não. L'a simplement mettre en application E pour nous. solamente por não, aleluia, em prática, ele contesta não papabo. Et parce il dit comme ça, Pastor eta bisa assim não. la prière, bon Dieu, pour tout le monde. Assim oração, assim petição para pedir agradecimento para todo mundo. Moun nan te mette dans drogue li, E pessoa não pode estar em droga, bon Dieu capable de changer. Deus pode cambiar ele. Bon Dieu capable de frapper. Deus pode tocar ele. C'est la prière qui est capable de frapper Ta oração pode cambiar ele, pode tocar. pour venir la repentance. Para pedir arrependimento. Témoignage ça yo E testemunho não é suffit pour aller l'autre âme à la não repentance. está suficiente para trazer outra alma não de Là arrependimento. où tendez comment moun qui dans drogue yo a témoigné. Ora você escuta, a gente que está em droga está testificando, Ça fait plaisir tá algo que está agradável. et vraiment important. E de verdade está importante. Et parce que l'autre yo cap tendez, Parce que outro não que está escuta, yo wè gen vie, não te mira que tem vida, yo wè gen espoir não te mira que tem esperança dans bon Dieu. em Deus. Et pendant na prier, Mientras nós está fazendo oração, n'a demandé pardon pour nós yo está pedindo perdão para não. parce que c'est seul monde qui capable pardonner, Parce que o único gente que pode perdonar c'est bon Dieu le relais. é ama Deus. C'est bon Dieu qui capable pardonner. Tá Deus só pode perdonar. Après bon Dieu pas gon l'autre encore capable pardonner. Não tem outro gente que pode perdonar. L'homme pas suffisant pour pardonner, Gente não está suficiente para perdonar. mais c'est bon Dieu pour frapper pour le pardonner. Pero tá Deus pode tocar com gente então pode perdonar outro. Parce que les hommes si tellement méchants, Parce que a gente está assim malvado, yo pas gen pardon. não tem perdão. Si bon Dieu pas frapper, Se Deus não a toca a persona ei, si bon Dieu pas servir avec se lui, Deus não a usa a persona ei, pardon il aller loin là. e perdão ei tá vai leu fora de Deus. C'est pour la bonne raison nous-mêmes qui chrétiens, Tá pensei nós como cristãos, que tá cristão, nous besoin prier bon Dieu nós temos que fazer oração et pour demander pardon pour yo. para nós pedir Deus perdão para não. Parce que pardon hein, Parce que e perdão sont liés assurance, tá lugar de segurança. sont liés de sécurité. Tá lugar de segurança. Assoya, A noite nous réunis ici là nós reunimos aqui dentro pour la prière bon Dieu, para nós pedir Deus, fazer oração a Deus. pour nous demander bon Dieu Para nós pedir Deus
fais-nous grâce. Así, donar-nos gracia. Fais peuple la grâce. Así, donar gracia no pueblo. Pardonnez yo. Perdonar nang. Mandez yo pardon pour yo. Pedir perdão para nang. Mandez pardon pour Pedir yo. perdão para nang. À partir de là, For de ei nang. bon Dieu a fait chemin. Ya. Deus pode abrir e caminho. Bon Dieu a tendé cri yo. Deus lo escuta nang Bon clamor. Dieu a tendé rel yo. Ele escuta nang clamor. La mette en application. Ele contesta nang petition. Bon Dieu a résoudre problème ça yo. Deus lo soluciona nang problema nang. Mais autorité nous yo. Então, autoridade, nos autoridade nang. N'a la prière pour yo. Nós temos uma oração para nang também. N'a la prière pour chef yo Nous sommes- avant tout l'autre monde qui a autorité dans main yo. Assim oração para esse nang que tem autoridade na mão. C'est pas simplement venir la prière pour problème ou. Não somente bini essa oração para bom problema nang. En nous la prière pour autorité yo. La nossa oração para autoridade nang. Le n'a la prière pour autorité yo. Ora nós temos oração para nang. Eh bien pays a marché bien. Então o país está cana bom e ore. Tout bagaille pour aller bien. Turcos lo vai bom. Nous-mêmes n'a vivre tranquille. Nós lo biba tranquilo. N'a vivre qu'est posé. Nós lo biba na paz. Parce que pays a fonctionné très bien. Parce que o país está indo bom. Bon Dieu a touché cœur. Deus lo toca no coração. Bon Dieu a servi avec autorité yo. Deus lo usa e autoridade nang. Les nous gen président nous yo. Ora nós tem e presidente nang. Nous prions bon Dieu pour yo. Nós faz oração para nang. Parce que bon Dieu connaît yo. Parce que Deus conhece nang também. Bon Dieu prononce sous yo. Deus pronuncia sua palavra riba nang também. Bon Dieu connaît yo c'est autorité pays ya. Deus sabe que não tá autoridade do país. Nous-mêmes nous besoin soumettre en bas autorité nous E yo. nós mesmo someter nós mesmo body autoridade nang. Parce que sans autorité ça yo, Parce que sim é autoridade na aqui. et nous-mêmes nous pas capable vivre tranquille. Nós podemos viver tranquilo. Sans la prière Sem oração pour bon Dieu aider yo, para Deus ajuda nang. yo pourra vivre d'après idée yo. Não lo bira of assim lo qual nang que segundo não mes ideia nang. Eh bien, nous-mêmes n'a vivre dans insécurité. Então eu rei nós lo viver em inseguridade. N'a vivre dans souffrance. Nós lo viver em sofrimento. N'a vivre dans nécessité. Nós lo viver em necessidade. Eh bien, c'est seulement bon Dieu qui est capable de faire ça pour nous. Tá solamente Deus para se coisa para nós. Vivre tranquille à cœur posé. Viver tranquilo na paz. Non, vivre pour bon Dieu. N'a vivre pour bon Dieu. E nós tá viver para Deus. Avec un comportement qui représentable. Com dentro santidade e dignidade. Là nous avons un comportement qui est représentable. Ora, quando nós temos comportamento que está representável, Ça fait plaisir. isso está agradável. L'autre monde qui a regardé nous, Outro gente que tem vista riba nós, a dit ah, Non, monde non, ça c'est un serviteur bon Dieu. é persona, é servidor de Deus. Monde ça c'est un servant de bon Dieu. É serviente de Deus. Il a un comportement qui est agréable. Então, tem comportamento agradável. Monde ça c'est un monde bon Dieu lié. É persona que está gente de Deus está. Eh bien, à soir, Tapi se awe noite, m'a dit nous, lo mi bisa boso. on efforce nous La nossa se esforço pour nous avoir un comportement para ter comportamento qui est agréable que agradável devant le monde. diante de gente não. Pour nous avoir un comportement Para nós ter comportamento qui est agréable que agradável devant le monde. diante de mundo. Parce que le monde là pour juger nous. Parce que o mundo tem para julgar nós. Le monde capable de faire tout ça yo vle. Mundo por assim tudo o qual não quer assim. Mais nous-mêmes qui Pero chrétiens, nós que cristãos, nous pas qu'à faire quel pot de bagaille. nós por assim kikota. Parce que il a veillé sur le Parce que comportement. não tá nous. wak riba nos comportamento. Il a veillé sur l'attitude Não tá nous. wak riba nos atitude não. Mais nous besoin de un bon attitude. Tá pensando que tem bom atitude. Nous besoin de un bon comportement Nós tem bom comportamento. avec le monde, Com o mundo não. avec voisins nous, Com nos vizinhos não. avec voisinage Com nos nous. vizinhos não. Gagne un bon comportement. Tem bom comportamento. Ça agréable. Está agradável. Ça fait plaisir. Está agradável. À soir, Awe noite, pour nous continuer sous message nous. para não pode seguir a mensagem. Sous tout point, c'est bagaille comme ça qui bien, qui fait bon Dieu nous sauver nous plaisir. Essa aqui está bom e aceitável de vista de Deus, nosso Salvador. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus. Oui, c'est bon Dieu seulement Tá Deus só nous capable de faire plaisir. nos pode assim, nos pode agradar.
C'est bon Dieu nous capable de faire Tá plaisir. Deus só nos pode agradar. Eh bien, on nous prend un comportement Tá pensando que nós temos comportamento qui est agréable devant Dieu bon Dieu. agradável diante de Deus. Devant Dieu sauver nous. Diante de nosso Salvador. Parce que ça fait le plaisir en pile. Para agradar-lhe. Ouais toute bagaille Mira turcos. avant nous ouais toute bagaille. Promete que nós mira tur outro coisa. Ouais bon Dieu nous. Wag Deus promete. Ouais bon Dieu nous. Wag Deus promete. Un bon comportement. Tem bom comportamento. Assoya m'a dit nous. Awe noti mita bisa mirumanang. Sauver nous. Non Salvador. Qui te verse sang sous les bois du calvaire. Quadra masu sangue riba cruz de Qui est Calvário. capable de nous la vie. E pode donar nos vida. À nous faire le plaisir. Laga nos agradele. À nous faire le plaisir. Laga nos agradele. Dans comportement nous à nous faire le De nos plaisir. comportamento laga nos agradele. Dans fonctionnement nous à nous faire le De plaisir. maneira que funciona laga nos Dans agradele. attitude nous à nous faire le De nos plaisir. atitude laga nos agradele. Parce que son bon Dieu qui gagne autorité. Parce que é Deus que tem autoridade. L'aile parler l'éternité envahie. Ora é papia eternidade invadir. Assoya Awe noti frère avec semio. mirumanang. On nous prend une condition qui conforme avec bon Dieu. Laga nos tem condição que tá segundo Deus que. Seul bon Dieu à qui gagne c'est un seul monde tout qui mettait les hommes d'accord avec bon Dieu encore c'est Jésus-Christ. Passamos a Deus só tem e mediador também entre Deus e gente Cristo Jesus. Assoya Awe frère noti avec semio. mirumanang. L'on a réfléchi nous. Ora nós está pensar, reflejar nos mes. N'a pensé de nous. Nós está pensar riba nos mes. Nous pas rien. Nós não está nada. Nous te loin mon Nós Dieu. está leu fora de Deus. Eh bien Jésus-Christ, Com Jesus Cristo, seul petit bon Dieu único e de Deus. qui d'accord Ela está de acordo. et qui vient mettre les hommes Ela põe ser humano d'accord avec volonté bon acordo Dieu. com vontade de Deus. Parce que le verset 100, Parce que ela derrama seu sangue. l'aller sous quoi Ela vai riba cruz pour nous-mêmes, para nós. pour pécher nous, Para nós picanang. pour action nous, Para nós accionang. pour acte nous, Para nós actonang. pour crime nous, Para nós crimenang. on prend conscience Laga nós está consciente. pour nous connaître, Para nós sa c'est bon Dieu tá Deus. qui seul bon Dieu nous. Não tá solamente não Deus. C'est bon Dieu Tá Deus. qui seul sauver Tá é nous. único nosso Salvador. On nous prend une condition Laga nós tomamos uma condição. qui conforme à volonté. Tá segundo a vontade de Deus. On nous prend une condition Laga nós riba nos condicionam. qui d'accord avec volonté. Tá de acordo com sua vontade. Parce que bon Dieu, le grand, lui merveilleux. Parce que Deus tá grande e tá maravilhoso. Assoya, Awe noite. frère avec Samuel, Miru manang. entraînant nous-mêmes, Laga nós assim nos mes pergunta. prend conscience non, Laga nós tá consciente. pour nous connaître état nous, Para nós sa of mirar nosso pour estado. nous état nous, Para nós mirar nosso estado. et puis un seul petit bon Dieu Então, é único e de Deus. qui mettait d'accord avec volonté Com bon apoio Dieu, com nós sabia de acordo com a vontade de Deus. qui unit nous avec bon Dieu, Unir-nos com Deus. sans ça couler pour nous. E sangue é o do drama para nós. Yo percé bokot li Não há, aleluia, traspasser para nós. pour pécher nous yo, Para nós picar não. pour action nous Para yo, nós accionar. à nous réfléchir nous. Laga nós pensar nós mesmos. Bon Dieu grand. Deus está grande. Alléluia. Alabança ao Senhor. Alaba por Deus, meu irmão. Bendito seja Jesus. Aleluia. Alléluia. Bon Dieu m'nan grand. Meu Deus está grande. Bon Dieu m'nan merveilleux. Deus está maravilhoso. Bon Dieu m'nan tout puissant. Meu Deus está todo poderoso. Assoya, Awe noite. ça fait un plaisir moi-même. Me está agradando a mim mesmo. Pour moi-même qui mi- pas rien. Para mim mira a mim que não está nada. Pour moi côté Para m'teye, mim mira caminhando me tabatata. bon Dieu vini avec O moi. Deus atreceme aqui não. Pas moyen celle petite Para lia. mim de único e Jesus Cristo. Qui mettait me camper là Para assoya. poder me pôr parar aqui dentro awe noite. Moi capable parler de petite Por lia. papel disso eu. Moi capable parler de bon Por Dieu. papel de Deus. Mais qui moun moi teye. Quem me tabata? Dans qui famille m'te Em sorti. qual família minha bini? Qui côté m'teye. Não unda me tabata. Bon Dieu m'nan vini avec moi. Meu Deus atreceme aqui não. Sous ta réfléchir. Se você pode pensar riba bom mês. Zami moi. Meu amigo. Ou ta prend conscience. Você pode estar consciente.
ou ta prend Ou conscience, bota consciente. ou ta ouais état, Para bom mirar bo estado. ou kon kote te Ou ye, sa na unda bota bata. ou kon qui sont à Ou faire, sa kiko bota bata ou hasi. kon kote bon Dieu sorti Ou avec, sa unda Dios, fa de unda Dios a trecebo. ou kon ou ouais qui kote le rive avec, Bo a mirar também unda Dios a llegar cubo. prend conscience Sa consciente. pour nous servir bon Dieu Para fidèlement, não servir Dios fiel. pour nous servir bon Dieu, Para nós poder servir Deus à un comportement qui agréable. com um comportamento agradável. Assoya m'a dit Awe frère, não te mita bisa miru manang. piga nos jambes liées prier Pa- pour l'autre yo. Nunca lubida essa oração para outro não. Parce que c'est ça il dit prier pour yo. Só tá local ita bisa essa oração para não. Pendant yo nan alcool yo, Mientras você está bebendo álcool. na prier pour Nós yo. fico essa oração para não. Pendant yo nan drogue yo, Mientras você está usando droga. na prier Nós pour fico yo. essa oração para não. Pendant y a fait magie, Mientras você está sendo bruxo. na prier pour yo. Nós fico essa oração para não. Bon Dieu qui pour frapper yo. Deus não toca não. Bon Dieu qui pour venir avec Deus não yo. trece não bini. Moi-même moi pas qu'à venir avec yo. Ah, mi não pode trece não. Moi capable annoncer la bonne nouvelle Mi là. pode bisa não é bom, boa Bom dia que pour frapper yo. É bom novo, Deus só toca não. Alléluia. Bon Dieu Aleluia. m'accra. Glória Bon a Dieu Jesus. m'a merveillé. Mi Deus está maravilhoso. Bon Dieu m'a tout puissant. Mi Deus está todo poderoso. Aleluia. Alléluia. Glória a C'est Jesus. bagaille comme ça qui fait c'est bagaille comme ça qui bien et li remet ouais tout le monde sauvé. Esse aqui tá bom e aceitável de vista de Deus, nosso Salvador. Assoya bon Dieu t'a remet tout le monde sauvé. É a noite de Deus que para tu rende o do salvar. Li t'a remet tout le monde E sauvé. que para tu rende salvar. Li t'a remet tout le monde comprendre parole là. E que para tu rende compreender sua palavra. Assoya zamim yo. A noite mirumana. Assoya frère avec sœur. A noite mirumana. À nous mettez-nous dans condition pour nous servir bon Dieu. La ganos põe em condição para não poder servir Deus. À nous dit bon Dieu merci. La ganos está agradecido na Deus. À nous dit bon Dieu merci. Yama Deus danke Pour tout ça le fait pour para nous. tudo o qual que ela hace para nós. À nous dit bon Dieu merci. Yama Deus danke Pour tout ça il fait pour para tudo o nous. qual ela hace para nós. Pendant la prière. Mientras nós está fazendo oração. Pendant nous demandé pardon. Mientras nós está pedindo perdão. Pendant nous dit merci. Mientras nós está agradecendo ele. Bon Dieu a agi. Deus lo actua. Bon Dieu a fait merveille. Deus lo hace maravilha não. Bon Dieu a fait ça que les hommes pas qu'à Deus lo faire. hace lo qual rende não pode hacer. C'est ça il dit dans la parole. Tal qual que ela bisa em sua palavra. Dans Somme 139 E Salmo 139, 16, versículo 16. il dit depuis avant m'te fait toute la vie m'te dévanger bon Dieu. Amém? Salmo 139, versículo 16. Daí bisa, bowo nang amirami substância sem forma. E dia nang ku tabata stipula pami. E tur tabata skirbi dembo buki. Tempo ku bo tabata ting ku no tabata ting nenhum of de nada ainda. Alléluia. Merci Jésus. Assoya zamim yo. Awe noti mi amigo nang. C'est pour ça même Tapesei, nous capables comprendre. nos por sa. Depuis avant même moi te fait Foi de promer com minha ananse. toute la vie m'te dévanger bon Dieu. Mimbira tabata dilante de Deus suou Li nang. connaît qui ça m'ta pied. Essa aqui com lomi tabata ta. Li connaît qui ça m'ta fait. Essa aqui com mi tabata hasi. Li connaît qui côté me sorti. Essa na onda minha bini. Eh ben, je dis à bon Dieu râler me sorti. Yahweh Deus a sacar minha fo. Li mette pas mi peuple sauver Ela yo. pone mi memedi su pueblo não salvar. C'est pour la bonne raison. Tapesei. À nous adorer bon Dieu. Laga nós adorar Deus. À nous servir bon Laga Dieu. nós servir Deus. À nous prendre direction pour nous servir bon Dieu. Laga nós com direção para nós por servir À nous Deus. laguer toute bagaille Laga derrière. nós laga tudo costa atrás. À nous avancer. Laga nós vamos para dilante. À nous Laga avancer. nós vamos para dilante. À nous laguer toute bagaille Laga derrière. nós laga tudo costa para trás. Ça capable traver course nous yo. Lo qual que está nós para correr. À nous avancer. Laga nós vamos para dilante. À nous avancer. Laga nós vamos para dilante. Parce que nous gagnons sauveur. Parce que nós temos Salvador. Qui te verse sang sur les bois du calvaire pour nous. E sum quadra su sangue de cruz de Calvário para Pour nous nós. la vie. Para people donar não vida. À nous gagner reconnaissance. Laga nós está reconhecer esse C'est local lui-même qui est capable de nous la vie. E só pode donar não vida. La vie pas dans les hommes. Vida não está sali fora de rende. La vie elle est sortie dans bon Pero Dieu. vida abini fora de Deus. Assoya, Awe noite. frère avec Semyon, Mirumanang.
Pendant la prière, mientras nos estamos en oración, pendant nous demandé pardon, mientras nos estamos pidiendo perdón, nous dit bon Dieu merci nos agradecidos Dios pour ça qu'il fait pour para lo nous. cual que la hace para nos. Eh bien, on nous prend conscience non, La que no está consciente pour nous changer physique nous épaule, para nos, aleluya, pour nous changer physique nous épaule. para nos cambiar nos espalda, nos escordelan. Alléluia. Merci Jésus. Aleluya. C'est bon Dieu seulement capable de guider nous. Solamente Dios por guiarnos. C'est bon Dieu seulement capable de diriger nous. Dios solo por dirigirnos. À nos conditions. La que nos toma en condición ahí. Pour nous capables de servir bon Dieu Para fidèlement. por servir Dios fiel. Pour nous capables de servir bon Dieu Para fidèlement. por servir Dios fiel. Pour nous capables de servir bon Dieu Para fidèlement. por servir Dios fiel. Assoya zami Awe moi. nochi mi amigo na. Assoya frère avec Awe sœur. nochi tur mi rumanang. Changer physique nous épaule. Cambia, aleluya, no vista de espalda. Changer physique nous épaule. Cambia no vista de lomba, de scorder. On nous avancer. La que no van para adelante. On nous La que avancer. no van para adelante. Parce que nous avons couronne Parce que nos tenemos un corona qui attend que nous está guardándonos. au dernier jour. El día final. Gon Tiene couronne un corona qui attend que está nous guardándonos au dernier jour. el día final. Changer physique épaule. La que, aleluya, cambia bo cara para lomba. Alléluia. Alléluia. Merci Jésus. Gloria a Jesús. Zami frère avec ses mieux. Mirumanang. C'est et là nous arrivons dans le message Gloria a Jesús. Te aquí. et Coltico. Alabanza al Señor. Mientras Aleluya. tanto, el músico no Gloria a pasa. Alabanza a Jesús. Adoramos a Dios. Maravilloso Señor. Adora a Jesús. À nous lever camper. Aleluya. Alléluia. Merci Jésus. Alléluia. Aleluya. Gloria al Señor. Alabamos a Dios. Mirumanang. Adora a Dios. Aleluya. Maravilloso Jesús. Bendito sea Señor. Alabanza a Jesús, aleluya. Adoramos a Dios, adoramos a Dios. Nuestro Dios está precioso, nuestro Dios está maravilloso. Bendito sea Jesús. Alabanza al Señor. Grande y botar Jesús, aleluya. Alabado sea Señor. Maravilloso Jesús. A vos escuchar a palavra de Dios hoy noche, aleluya. Voy a recibir, voy a escuchar, voy a comprender. E se Deus tocava hoje noite, altar está abrir, aleluia. Vou passar livremente, bem conversar, bem papo com Deus. Bem entregar tudo o qual estás trovado para você seguir avançar. Alabança ao Senhor. Maravilhoso Jesus. Oh, glória ao Senhor. Alabança a Jesus, aleluia. Poderoso Deus, adoramos a Deus, vida humana. Alabança ao Senhor. Glorificado seja Jesus. Mi alma te alaba, Señor. Santo, ven, Aleluya. toca mi corazón. Canté con el terbo corazón, con el terbo alma. Espíritu Santo, ven, lléname, oh Señor. Espíritu Santo, ven, toca mi corazón. Sintonizanos a través de YouTube, Facebook y Radio El Poder de Evangelio. Dios bendiga a cada uno de mi hermana. Dios bendiga a Diana García. Nuestro hermano Igor Campañar, Ayana Corso. Dios bendiga. Nuestro hermano Francis Menche, Ayana Corso. Marta González, Guyana Francés. Gibo Semo, hermana en Holanda. Darlene Silencio, aquí en Bonaire. Reni Andrade en Venezuela. Maribel Valdés Espinales aquí en Bonaire. Junet. Marta Paulina aquí en Bonaire. Miralda Dorán na Corsou. Alian Charles aquí en Bonaire. Daisy García aquí en Bonaire. Ronchi Richards. Juliana Dusberg allá en Surinam. Gloria al Señor.
Alabanza a Dios. Aleluya, gloria al Señor. Sigue alabando a Dios esta noche. Alabanza al Señor. Si você passa adelante, passa livremente, aleluya. Mientras nós temos duas petições para oração esta noite, nós vamos clamar a Deus para duas petições aqui. Abocusa, aleluya. For de onda Deus a sacabo. Osa na onda vai chegar, aleluya. Ainda nenhum de nós não está claro. Alabanza al Señor. Deus vai apiar esta noite. Se a palavra a tocar o coração esta noite, reacciona, aleluya. Deus está pisando de sua palavra, aleluya. Lo cual vou para assim, ah, não la guerre para amanhã. Alabanza al Señor. Se Deus tocava, aleluya, não la guerre para depois. Ah, não está momento para aproveitar. Alabanza al Señor, aleluya. Vai ser oração de momento aqui. Aleluya, nós temos Miguelito concreto, aleluya. Alabanza al Señor. Está pedindo oração. Onde Miguelito está, aleluya. Não sei saludar Miguelito ricamente. Deus bendiga Miguelito ricamente. Quanto de amor bom vinho hoje noite. Alabanza al Señor. Aqui está Miguelito, nós estamos passando adiante. Está pedindo oração, aleluya. Ele aceita Cristo Jesus cavar em seu coração. Está pedindo oração, nós estamos pedindo passar adiante hoje noite. Para nós fazer oração, amém. Para Deus seguir a sua obra, de sua vida. Alabanza al Señor. Glória a Jesus. Alabanza al Señor. Nuestro Dios está precioso. Nuestro Dios está maravilloso. Aleluya. Dios conoce Miguelito. Dios está, aleluya. Está con Miguelito Adal. Aleluya. No está por nada. Está algo serio, algo importante. Aunque el enemigo arrabia. Aunque el enemigo no está queda contento. Pero en cielo, en fiesta. Amén. Aleluya. Gloria a Jesús. Pide la pasar adelante. Lléname, oh Señor. Aleluya. Espíritu. Hace oración para Miguelito. Recomando delante, alabanza al Señor. Gloria a Jesús. Alabanza al Señor. Padre Celestial, Dios de la gloria, Dios de misericordia, Padre Santo. Tata, mira Miguelito, Padre Celestial. Oh Dios, a vos conocer, Padre amado. Vos a quien está, Padre Santo. Tata, a vos te sumiré. Con permite tu palabra, toca su corazón, Padre. Él avisa así a Cristo, Padre. Pero Tata, hoy no te miré. Está aquí, Padre Santo, Tata. Oh Dios de la gloria. No está para la brecha, Dios mío. Padre Santo. A vos llamar, Padre Celestial, Dios mío. Para no poder ayudar a otro, Padre Celestial. Ese Dios de la gloria. No está usando autoridad, Padre. Me usa mi autoridad, Padre Santo. Me te quiero tu cadena, Padre Celestial. Me te quiero vida que Padre Celestial, Dios mío. Oh Dios de la gloria. Por tu que hoy noche miré. Quiero tu cadena, Padre Santo. Tata. Oh Dios de la gloria. Toca su emoción, Padre. Toca su alma, Jehová. Tu cadena te cae hoy noche, Padre Santo. De no me digas miré. De no me digas, Padre Celestial. Su alma te queda libre. Su mente te queda libre, Jehová. Oh Espírito Santo, toque hoje noite, Padre, Tata. Me te quiero tu madisha hoje noite, Padre. Me te quiero tu cadena, Padre Santo. E te queda libre, Jehová. De nome de Jesus, de nome de Jesus, mirei, aleluia. Oh Deus de la gloria, tu poder de escuridade, Padre. Tu te pedi contra a vida aqui, Padre Santo, Tata. Me te repreendendo, de nome de Jesus, mirei, aleluia. Me te baixa de fonte na mão, de nome de Jesus, Padre Celestial. E te queda livre, ou te queda livre hoje noite, ou te queda livre hoje noite. O alma te queda livre, o emoção te queda livre, o emoção te queda livre, o coração te queda livre, o mente te queda livre, aleluia. Oh sim, Senhor, mi rei, toquei, Padre Celestial, vou bendicionar, Padre Santo, Tata, abre sua olho, Padre amado, e vou mirar, Padre da glória, Tata, e vou estar de verdade, Padre, e te mistério, Padre amado, Deus mío. Oh Deus da glória, fortalecer, Padre Celestial, abre caminho na fé, abre porta na fé, Jeová, em nome de Jesus, mi rei. Gracias, Señor, aleluya. Danke-me, Dios. Alabanza a Jesús. Maravilloso Dios, aleluya. Nuestra siguiente oración. Alabanza, Señor. Alabanza a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Nós temos alguma petição de oração também hoje noite. Nossa irmã Marta Bucauta pide oração para sanação por sua prima Diosebet Leiva, que vive em Bogotá, que tiene una masa debajo de su hígado canceroso. Gloria a Dios, vamos a orar por ella también. Amén. Irene Andrade pide oración por Yasmira Castillo, que sufre de fuertes dolores de cabeza por falta de oxígeno en su cerebro. Amén. Pide oración por sanidad. Su hermana Dilia de Polanco pide oración por Martín. Amén. Apolinar Polanco pide oración por su tío Juan Polanco, que van a operar de un tumor en su pulmón. Aleluya.
La oración birumana. Padre celestial, Dios de la gloria. Tata, vos escuchar Jehová. A vos conocer, Dios mío. En petición aquí, Padre celestial. Oh, Dios de la gloria. Mira el nombre aquí, Padre santo. Cuando mencionar Jehová de la gloria, Tata. No te importa, Dios de la gloria. Unda con andar, Jehová. No te importa distancia, mirei. Tata, vos no conoces distancia, Padre. Oh, Dios visitana, Padre celestial. Tata santo. Contesta na petición, Padre amado. Oh, Dios de la gloria, Tata. Mira no mampolago, Padre santo. Su tío, Padre amado. A sua operação, Deus da glória, desse pulmão, Padre, pero Tata Santo, nós te rogamos, Padre Celestial, a noite, Padre, a vossa oração, Padre amado, a vossa oração, Padre Santo, vossa milagre, Jeová, a vossa milagre, Padre, Tata, nós te manda a palavra, a noite, mirei, a palavra tem poder, Padre amado, vossa milagre, Deus da glória, de pulmão aqui, Padre Santo, Tata, oh Deus da glória, pronto, Tata Santo, e não te meter essa operação aqui, mais, Padre Celestial, pastor Iaca, Padre amado, vossa, lo qual vou te guardar. Oh Deus da glória, Deus meu, me te rogamos que da glória, vai tocar, Padre Santo, o meu sanador, Padre, vai tocar, mirei, de Yagana de Cristo, Padre, vai tocar, da glória. Oh Deus Todo-Poderoso, Tata, igualmente Martim, Padre Santo, Senhor, vos conhece Jeová, vos sabe quem está, Padre, Tata Santo, nós não conhece Jeová, pero Senhor, vos sabe quem está, vos conhece, mirei, Tata, oh Deus Todo-Poderoso, Padre, vai tocar, mirei, vai visitar, Padre Santo, Tata, abre porta, abre, Maria da Glória, qualquer enfermidade que te, Padre Santo, não está mais disso, Padre Celestial, de que nome de Jesus, mirei, aleluia, de Yagana de Cristo, Padre, nós te declarar sanidade ao noite, Padre, dom de sanidade, opera ao noite, Padre Celestial, não te importa com Leo, não te importa a distância, Jeová, nós te manda a palavra de sanidade, Jeová. De que em nome de Jesus, mirei, Tata Santo, cada de pessoa não pode amar, Tata, com a pedi que da glória, passou não está confiar, Jeová, a vou escutar, a vou fazer um milagre, a vou poder sanar, Jeová, mas nós te rogamos, meu Deus, escuta, Jeová, Tata, actua, de nome de Jesus, mirei, graças, mirei, danke, meu Deus, aleluia. Glória a Deus, glória ao Senhor. Alabanza Jesús. También nos tiene algún saludo de nuestro hermano Igor Campaña, Adana Corsou, Francis Menchey, también te manda saludos. Marta González manda saludos a la pastora y los pastores. Gibo Zimmerman, blessing for Yolanda. Reni Andrade y Yasmira Castillo también dicen buenas noches, saludos hermanos desde Venezuela. Dios le bendiga a cada uno ricamente. Dios bendicionará a cada uno que escucha nos a noche. Danke para esta sintonía. Amém. Nós temos uma petição de oração aqui. Amém. Para Malene, esta pedir oração para Suyunan, que está malo, para Deus por sanar. Amém. E que você está querendo que Deus por assim ele? Você está querendo que Deus por assim? Alabanza, Senhor. Há sábado mandar o noite, clama a Deus, aleluia. Reclamar sanidade. E vai Yuna de Malene, aleluia. Padre Celestial, Deus de la glória, Tata. Nós reclamar sanidade, Padre Santo. E vai Yuna, Padre Santo. E vai criatura, na Padre de la glória, Tata. Oh Deus meu, mira, Padre Santo, com mama Jeová. Você pedir oração, Jeová. Você está querer, está confiar, Jeová. A você, Padre, por Deus meu. Tudo que está possível, mirei. Para isso que querer, Padre Celestial, Tata. De nome de Jesus, mirei. Nós Deus meu. Nos está ordenar, Deus de la gloria, tu enfermedade, Padre Santo, não te importa quanto dia, não te importa o nome de enfermedade, Padre Celestial, Tata, pero mi Deus, de que ya grande Cristo Jesus, mirei, nos te reclamar sanidade, Padre, vai tocar a mi Deus, de que nome de Jesus, gracias, Senhor, aleluia. Dios, danke, Señor, por la palabra, Señor, a noche. Danke, Señor, Dios, que va a escuchar, Señor. Danke, Dios mío, para cada uno que escucha, Señor. En nombre de Cristo Jesús. Danke, oh Dios. Aleluya. Mi hermana por cinta. Amén. Y nos está despidiendo de nos seguidores a noche. Nos está invitando para estar junto con nosotros a web sabor. Y dar 8 de otro servicio a nos Dios. Dios bendiga a mi hermana. Amém. Tem um anúncio. O líder de maestra não quer recordar.